Ураны-нарыны умсугуйа көрөөччүлэр. Нөрүөн нөргүй буоллун айар үлэ абылаҥар ылларбыт, бука бары уус тарбахтаахтарбытын. Бүгүн Хаҥалас улууһун Покровскай куоратыгар биир дьоһун кэрэ бэлиэ тэрээһин буолла. Ол курдук Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарыгар норуот маастара Ефимова Елена Петровна 60 сааһын, педагогическай үлэтин 40 сылын, айар үлэтин 30 сылын көрсө Кустук өҥүн дьүөрэлээн диэн бэйэтин айар үлэтин быыстапкатын бар дьонугар аныыр үтүө күнэ үүннэ. Быыстапканы үөрүүлээхтик аһыыга тыл барар Киэргэ ювелирный фирма генеральнай директорыгар Александр Кириллович Павловка. Күндү Покровскай уонна Хаҥалас улууһун олохтоохторо, биһиги бүгүн улахан интэриэһинэй событие кэлэн турабыт. Елена Петровна Ефимова Ойуулаана бу персональнай выставкатын арыллыытыгар. Кини бу оһуорунан дьарыктаммыта уже хаста уонунан сыл буолла. Уонна бу кини курдук элбэх кэрэ оҥоһуктары оҥорор маастардар ахсааннарыгар киирэн билигин норуот маастара аатын ылан быйылгыттан бу кини бу бастакы улахан түмүк бу 60 сааһын туоларыгар түмүк выставкатын оҥорор. Онон биһиги кинини бу маннык улахан событиетынан эҕэрдэлиибит уонна иһиэхпитин наада биһиги бу Киэргэ ювелирнай фирма биһи Елена Петровналыын бииргэ үлэлээбиппит ыраатта. Кини бу оҕуруонан эрэ буолбакка, кини өссө ювелирный дизайнер быһыытынан эмиэ биллэр. Биһи бииргэ үлэлээммит биһи кини эскизтэринэн биһи маастардарбыт оҥорбут оҥоһулара бу Москваҕа, Питергэ тиийэ выставкаҕа кыттаннар миэстэлэһэн бастаан бу кини өссө бу саха намыыскатын сөргүппүт киһи диэн биһи этиэхпитин сөп. Тоҕо кини бу бастакыннан бу маннык хатан дьахтарын намыыскатын оҥорон бу киэҥ эйгэҕэ таһаарда диэн этэбин. Онон биһи бу бүгүн маннык улахан дьоро киһи биһигини өссө биирдэҕэ билиибит уонна өссө үлэтигэр уонна творчествотыгар улахан өссө эбии хайдарыгар өссө эбии хаҥа оҥоһуктары, кэрэ оҥоһуктары оҥороругар баҕарабыт. Уонна бары билиҥҥи кэмҥэ хаамыы пандемия кэмигэр саамай главное доруобуйаны баҕарабын. Уус-уран оҥоһук быыстапкатын үөрүүлээхтик аһыы церемониятын саҕалыырбытын көҥүлэ. Быыстапкабытын үөрүүлээхтик аһыы церемониятыгар ыҥырыллаллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун уус-уран айымньыларын маастара Елена Петровна Ефимова-Ойуулаана, Киэргэ ювелирная фирма генеральнай директора Александр Кириллович Павлов уонна Надежда Валерьевна Степанова Хаҥалас улууһун Уран маастардар түмсүүлэрин салайааччыта, Арчы дьиэтин норуот айымньытын киинин методиһа. Пожалуйста. Елена Петровна 1960 сыллаахха кулун тутар 11 күнүгэр Аржентидзе оройуонун Хачыкаат нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Иллээх-эйэлээх улахан дьиэ кэргэҥҥэ эбэтэ Прасковья Николаевна, ийэтэ Вера Михайловна. ханнык да иистэн толлон турбат буоланнар, кыысчаан кыра эрдэҕиттэн ону-маны тигэргэ, бастакы холонуулара табыллан үөрэн, дьоно биһирииллэриттэн кынаттанан, сатыыра күн-түүн эбиллэн испитэ. Онтон чуолаан оҕуруонан дьүһүйүү абылаҥар киллэрбит киһинэн эдьиийэ Зоя Васильевна Решетникова буолар. Бастаан этэрбэс билэтин тигиттэн саҕалаан, көмүс мөһүүрэ оҕуруону кустук араас өҥүнэн ыллатан, тугу-тугу айан таһаарбата уран тарбахтаах иистэнньэҥ. Саха далбар хотуттарын, нарын-намчы кыргыттарын, мааныга кэтэр халадаайдарын, сахалыы кэһиэччиктэрин, ситэрэн-хоторон биэрэр эҥинэ бэйэлээх кэрэ суумкалара, хаппардара, түөскэ кэтиллэр киэргэллэрэ, тымныыттан харыстыыр үтүлүктэрэ, бука барыта уурбут-туппут курдук тупсаҕай оҥоһууларынан, көстүүлэрэ кэрэтинэн көрбүт эрэ киһини барытын сөхтөрөллөр, саха мындырын, ууһун туоһулууллар. Елена Петровна, аан бастаан эн айан таһаарбыт үлэлэргин ханнык быыстапкаҕа көрдөрөн саҕалаабыккын баһаалыста кэпсиэм буолаарай? Мин отуттан тахса сыл иистэнэбин. Выставкаҕа буоллаҕына арыый кэлин кыттыбытым. Уонна Дьокуускайга кыттыбытым. Улахан быыстапкаларга. Онно, конечно, киһи мин киирэммин элбэххэ үөрэнэр этим. Самое главное, өттүн киһи көрдөҕүнэ үөрэнэр буоллаҕа Дьону көрөн, дьон ылан үлэлэрин тутан-хабан көрдөххүнэ, түргэнник ылынаҕын. Ол аата аан бастаан эн бу улуустан саҕалаан бараҥҥын, онтон Дьокуускай куоракка киирэҥҥин, кыттан, эн кыттар географияҥ кэҥээн иһэн өссө ханнык дойдулар бу кэнники сылларга эн кыттыгар баалларын баһаалыста эмиэ кэпсиирим. Мин бу 2019 сылга улахан выставкаҕа кыттыбытым диэн ити «Сокровище Севера» диэн выставка Москва куоракка буолбута. Онно эрдэ үсчэкэ киһи кэлэн кыттыбыта. Ити улахан выставка сыл аайы буолар. 5 күнү быһа буолар. Онно араас направлениеннан выставка. Мин онно үс номинация кыттыбытым. Ювелирное дело, вышивка бисером уонна Slow Food фестивалыгар кыттыбытым. Онно барыларыгар барытыгар миэстэлэспитим. Онтон наһаа астыммытым, долгуйбутум, үөрбүтүм. Ити улахан быыстапка. Уонна Елена Петровна мин манныгы истэн аһарбытым, ол быыстапкаҕа аһыллыытын церемониятыгар бу чуолаан эн үлэлэрин бу модельердар, модельлэр кэтэннэр көрдөрбүттэр үһү диэн истибитим. Ол туһунан баһаалыста көрөөччүлэргэ. Үлэлэрбин оргкомитет көрөн баран миэхэ эппиттэрэ. Елена Петровна эн үлэлэриҥ көстүүлээхтэр. Онон эн үлэҕин биһиги бу фестиваль выставка аһыллыытыгар көрдөрөбүт диэбиттэрэ. Уонна миигин эппиттэрэ 5-6 мүнүүтэлээх текста суруй диэбиттэрэ. Уонна модельлары биэрэбит диэбиттэрэ. Ону мин оттон бартын бэлэмнээммин тылбын дикторга биэрбитим. Наһаа үчүгүйдүк көрдөрбүттэрэ. Модельлэр кимнээх этилэр? Модельлэр буоллана модельное агентство кыргыттар этэ. Уонча кыз уонна ити туох национальнай таҥастаах коми, эвенка, хантамансийка кыргыттар кыттыбыттара кэтэннэр. Оччоҕуна эн уопсайа бу быыстапкаҕа хас наҕарааданы ылбыккыный? Ой, үс наҕарааданы ылан кэлбитим. Үс номинация кыттыбытым үһүннэригэр миэстэлэспитим. Уонна оттон өссө мин санаабар эн сэмэйгиттэн диэппэтим быһылаах «За сохранение традиций» диэн быыстапка анал бирииһин эмиэ эн хаһаайкатынан буолбут үһү диэн Миэхэ биэрбиттэрэ. Ол эмиэ ол туох улахан туох буолла диэн за сохранение традиций диэн ити специальный приз этэ. Ону мен эмиэ ылбыппыттан эмиэ киэн туттабын. Биллэн турар. Елена Петровна үлэтин хайысхата оҕуруону эрэ тиһинэн муҥурдаммат. Сыаналаах таастарынан дьахтар симэхтэрин оҥорууга холонуута эмиэ ситиһии гынаттанан тахсыбыта. Манна Саха сиригэр киэҥник биллибит Киэргэ ювелирнай фирманы кытта бииргэ үлэлээһин үтүө өрүттэммитэ. Уважаемая Елена Петровна Аюлана, ювелирный дом Керге поздравляет вас с открытием вашей персональной выставки. Аюлана – псевдоним. Ваш псевдоним созвучен с вашим творчеством, такое же красивое, необыкновенное, и как ваши изделия. Елена Петровна занимается, все знают как народного мастера, который вышивает из бисера. Но не все знают, что она давно уже сотрудничает с ювелирным домом Керги как дизайнер ювелирных изделий. Ее набор ювелирных украшений «Связь поколений» занял первое место на международном конкурсе «Сокровища Севера». И кроме этого еще ее изделия занимали призовые места и отмечены международной ювелирной выставки «Джунви» в Санкт-Петербурге, Москве, в Казани и других городах. Мы очень рады за Елену Петровну. Мы очень рады, что ее изделия приносят удачу, счастье. И однажды, когда мы были в Исландии, ее сумочка приглянулась легендарная Йоко Они. И, естественно, вот ее сумки притягивают, ее узоры, которые она наносит на эти сумки, на изделия, они притягивают и приносят счастье. Все, что не делает Елена Петровна, она делает качество со вкусом и творчеством. И желаем ей дальнейших успехов. Пусть она дальше приносит счастье людям. Бу үлэлэринэн Москваҕа, Санкт-Петербурга ювелирдар норуоттар иккардыларынан быыстапкатыгар ситиһиилээхтик кыттан, анал бириистэринэн, дипломнарынан бэлиэтэммитэ. Елена Петровна бу оҥоһуктарыгар дьүһүнү сөпкө дьүөрэлээн туттара, норуотун көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн кэлбит муудараһа, алгыһа, кэскиллээҕи үтүөнү баҕарыыта иҥэ сылдьарын ус харахтаахтар бэлиэтии көрбүттэрэ, үлэлэр үрдүк сэҥээриини, биһирэбили ылбыттара. Ханнык да дойдуга кэрэ аҥардар син биир сырдыкка кэрэҕэ уонна уран уус оҥорбут оҥоһугар наадыйаллар. Елена Петровна, баһаалыста эн биһиэхэ кэпсии түһэрин буоллар, ханнык дойдуга эн оҥоһуктаргын кэрэ буолар кэргэн оҥостон илдьэ сылдьалларын? Оо, элбэх. Мин Балтым Швецияҕа олорор, онно киниэхэ бэлэхтээччибин. Кини эмиэ эн үлэлэргин наһаа сөбүлээн көрөллөр уонна бэлэх курдук миигиттэн ыла ылар этэ. Уонна оттон мин бэйэм эмиэ да манна бардахпына куруук сувенир сувенир оҥорон илдьэ барааччыбын. Уонна оттон ити биир саамай подругам Галина Николаевна Павлова Киргэ директора. Кини мин үлэлэрбин постоянно илдьээччир. Кини сөбүлээн кэтэр. Вот уонна удивдиэтэхпинэ сөһүрбэччэ дойдуга бар. Францияҕа тиийэ барбыт үһү диэн истибитим. Элбэх аһа. Уонна ди подругаларым омук сиригэр бардахтарына заказтааччылар. Ким сотовай хаата, ким сумка, ким үтүлүк вышивкалаталлар. Ону мин үөрэ-көтө тигэн биэрэбин. Сөп. Исландияҕа буолбут биир улахан быыстапкаҕа кэлэн көрө сылдьар аатырбыт Битлз бөлөх ырыаһытын Джон Леннон огдообото Йоко Оноҕа Елена Петровна оҥорбут суумката бэлэхтэммитэ эмиэ кэпсээҥҥэ сылдьар. Ол биһигини биллэн турар эмиэ наһаа киэн тутуннарар. Онтон Харысхал диэн анал ааттаах үлэтин Хаҥалас улууһун делегацията Российскай Федерация Сэбиэтин председателэ Валентина Ивановна Матвиенкоҕа бэлэхтээбитин туһунан биһиги эмиэ билэбит. Елена Петровна Ойуулаана биир үлэтэ Хомус диэн ааттаах хаппар Японияҕа Хомус музейыгар ууруллан турар. Сахабыт киэн туттар виртуоз хомусчута Альбина Дегтярева ханнык да дойдуга тиийдэр сахалыы харысхал оҥостон Елена Петровна тикпит оһуордаах кэрэ суумкатын куруук ымыы оҥостон илдьэ сылдьар. Билигин Елена Петровнаҕа анаан Дьоһуннаах биһиги киэн туттар хомусчуппут Альбина Дегтярева эҕэрдэлиирин истиэҕиҥ. Миэхэ Елена Петровна уран тарбахтарынан ураннаан оһуордаан тикпит олус кэрэ сумочката баар. Бу сумочканы мин ханна да ыһыктарбын куруук бэйэбин кытта илдьэ сылдьабын. Тоҕо диэтэххэ, бу сумочка мин концертнай көстүүмнэрбэр, мин күннээҕи даҕаны кэтэр таҥаспар, бэйэм образпар, мин ис куппар барытыгар наһаа барсар, дьүөрэлэһэр. Ханна да ыһыктарбын, саха эрэ дьоно буолбатах, араас омук дьонноро бука бары бу суумкаҕа харахтара тута хататааччы. Тоҕо диэтэххэ, бу суумка оһуора олус кичэллээхтик, киччэмник, ураннык тигиллибитэ киһи хараҕыгар тута быраҕыллар. Мин санаатахпына, бу суумка оһуорун көрбүт киһи Саха сирин туһунан, саха дьахтарын, саха киһитин кутун-сүрүн туһунан киниэхэ тутатына үтүө өйдөбүл хаалар. Елена Петровна бэйэтин ууран тарбахтарынан иистэнэн тигэр оһуордарыгар олоххо тапталын, дьоҥҥо-сэргэҕэ сылаас истиҥ сыһыанын барытын тириэрдэн, олох оһуорун оҥорон тигэр курдук. Онон Елена Петровна баҕарыам этэ бу айар үлэҥ биир бэлиэ түһүмэх кэминэн. Өссө даҕаны таһаарыылаах үлэни, айымньылаах үлэҥ аартыктара өссө даҕаны арыллан истиннэр. Дьоллоох буол. Олоххор туох баар бары кэрэни барытын баҕарабын. Елена Петровна айар үлэтин туһунан республика уонна улуус хаһыаттарыгар, саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатын биэриилэригэр, республикаҕа ыытыллар культура тэрээһиннэригэр киэҥник сырдатылыннылар. Бүгүҥҥү быыстапка ааптар бэйэтин быһаарыытынан хас даҕаны хайысхаҕа араарыллан көрдөрүллүөҕэ. Манна айылҕа кэрэ көстүүлэрин сыл араас кэмнэринэн дьүһүйүү, кэрэ кыыска, далбар хотуттарга уобарастарын бары ымпыгар-чымпыгар сөп түбэһэр, Кэрэ бары көрүҥнэрин, дьүһүн эҥилгэр эҥинэ бэйэлээҕин оһуор-мандар курдук тиһэн, чахчы даҕаны хараҕы сылаанньытар, дууһаны долгутар үлэлэри айан таһаарбыт эбит уран иис маастара Елена Петровна Ефимова ойуулаана. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах дииллэринии Елена Петровнабыт өссө биир кэрэхсэбиллээх дьарыгынан доруобуйаны бөҕөргөтөргө аналлаах Сахабыт сирин тыаларыгар уонна бэйэ үүннэри үүнээйилэрин отторунан хомуйан оҥорор минньигэс бэйэлээх чэйдэрэ буолаллар. Бу чэйдэрин таһыма бары ирдэбилгэ эппиэттиирин Slow Food диэн Москва куоракка ыытыллыбыт быыстапка түмүгүнэн дакаастанан турар. Елена Петровна, бу быыстапкаҕа эн ордук ханнык чэйгин сөбүлээн биһирээбиттэн баһаалыста кэпсиэн буолаарай? Ити выставкаҕа мин оҥорбут диэн оҥорор чэйбин илдьэ барбытым. Ол чэйим богатырь диэн нууччалыыта, сахалыыта была күүстээх бөтүр диэн. Бу чэй мин аҕам кэриэһигэр анаабытым. Аҕам уонна эбэм. Мин аҕам куруук кэпсиир этэ. Көрө сылдьан чэй суох буоллаҕа диэбит. Ону эбэбит отунан, маһынан бэйэтэ көйнүрдэн чэй оҥорор эбит. Ону куруук саныыр этэҕим. Саамай минньигэс чэйи кыра оҕо сылдьаммын ийэм оҥорбутун иһэр этим диир этэ. Ону санааммын мин бу маннык чэйи оҥорбутум. Бу чэйим былаана араас састаптах буолар. Мин үксүн аймахтарбар оҥоробун, табаарыстарбар оҥоробун уонна наадыйан көрдөспүт дьоннорго эмиэ оҥорон биэрэбин. Бу састааптара барыта атын. Маннык бу общеукрепляющий диэн оҥоробун. Бу буоллаҕына витаминнай чэй. Бу буоллаҕына подругабар маны оҥорон биэрэбин пакетированный, удобный буоллун диэн. Кини үлэтигэр ирдэбилтэн постоянно маны иһэр. Эмиэ бу туох витаминнай, успокаивающий оттордоох. Махтал. Быыстапкабытын түмүктээри туран этиэхпитин баҕарабыт. Оҕуруо мөһүүрү тойугун тиһэр уус тарбахтаах иистэнньэҥмит Елена Петровна ойуулаана. Өссө даҕаны өр сылларга айар тэтимҥин уһуктубакка, туппутуҥ тупса, Ылсыспытыҥ ыпса, саҥаттан саҥа саҕахтары арыйа, үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайа, айа, тута тур. Өр сылларга талба талааҥҥынан дойдуҥ албан аатын туругурда, суол сураҕын дуоратта тур, диэн алҕаатахпыт, амалыйдахпыт буоллун.